Baik teman-teman, selamat pagi semuanya. Hari ini kita akan nyanggung punai di hutan, dan ini adalah kebun sawit milik warga. Tapi di sini banyak buah makanan punainya. Jadi kita berburu punai spot pagi ini. Nah, ini adalah buah makanannya. Ini buah makanan punai. Ini masih mentah buahnya, masih belum masak. Jadi kita sambil mikat kita sebelah sana. Punainya sebelah sana teman-teman. Poin satu teman-teman, punainya. Satu punai sudah datang, kita coba shot dulu. Poin satu teman-teman, kita tunggu punai yang lain lagi datang ya. Baik, ada terucuan datang. Waduh, nggak sempat terucuannya. Kabur lagi. Kita sudah selesai. Kita cari poin dulu hari ini. Poinnya kita tembak di sini, tapi jatuh di bawah sini. Nah, itu dia poinnya. Itu dia. Sudah dimakan semut. I'm sorry, but don't wanna talk. I need a moment before I go. It's nothing personal. I draw the blinds. They don't need to see me cry, 'cause even if they understand, they don't understand. So then when I'm finished, I'm all about my business and ready to save the world. I'm taking my misery, making my bitch can be everyone's favorite girl. So